Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepeikeu zie 16 kum 2022 hemamai chu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai de lei. Indian Air Force Airlift Teamme ne Dima Hasao District ge train tingruibe gene tatdau lak ti ze mpuiki gene sau gai dibe civilianme ramme stranded time penui ki wangchi lak ti ze train sau gai dibe ziegene zai Dima Hasao District ge tingruibe ziegene penui ki wangchi lak tibe ziegene Indian gu Air Force Airlift Teamme ne penui ki pungwang gai de lei ze kacheu lei. Dima Hasao District ge tingrui ka'nchibe ziegene gari tiebe mpuiki balu moine hegit ramme ne leinibe ziegene gari tiebe tatchi lak ti ze mpuiki ge sau gai di de lei ze kacheu lei. Chi gari tiebe sau gai dibe bam ge ze mâ luitew gai ra hangge zai ketew sak ram du ngau ta di lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Indian gu forceme ramme ne chi train gene tebeitew wangme civilianme ramme hangge chi train ge passenger chang ze bam ramme hangge gari limbe helicopter kacheube gene ketew sak kapla de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Dima Hasao District ge train tatdau lak ti ze mpuiki gene train sau gai dibe passenger ku ramme je Indian Air Force Airlift Team ramme ne gari limbe poine helicopter kacheube gene penui kime pungwang gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge tingruibe ziegene mpuiki henei sang di de lei. Chipau ziegene gari kedibe truck kacheube nggeuki ge ngaikeu ze mina hangna chai di zai mina hangkat za peu lak lamui rei lei ze kacheu lei. Aize gari dibe Manipur ge nggeuki ge ngaikeu gaibe nggeuki zi ze Likru nggeuki ze kacheu lei. Zai aize Manipur Senapati District, Imphal gene Dimapur tatpat highway ge lamui lei ze kacheu lei. Chi truck kedibe Likru nggeuki kacheube ge truck ngaikeu gaibe gene driver benai pe gu helper pechu kangapeu gu body kechaipum za peu dau de lei ze kacheu lei. Kane mina hangkat gu kechaipum za chuna riâ peu lak ze pe gu kechaipum ze trace tew lamui lei ze sa lei. Zai Assam ge All Adivasi National Liberation Army, AANLAme hangna Assam Rifleme ne penui je tui mak ge penai ne wang ze penai gu gimi deikangge kai lu ze surrender tew wang de lei ze kacheu lei. All Adivasi National Liberation Army mina hangname Dibrugarh District, Assam ge penai gu gimi kedeikangge kai lu ze Assam Rifleme dage surrender tew gai de lei ze kacheu lei. Zai marasam paume ne penai zi aige rang gai petak ge ze Subal Garg benai Lokesh Giri ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge hênamkiangna kat tu ga ze Assam ge desiebe state chang ra hangge henai kum kum 2022 ge tew gu lei be luigum ze chuna All Adivasi National Liberation Armyme chang peirei chang chum riâ surrender tew wangchang de lei ze kacheu lei. Zai Odisha ge ambulance gu driver ne mpuinung gu chai dibe kechaipum ze teikeu ze pe gu ambulance gene teikeu ze gari mpui ntai ge kai bei de lei ze kacheu lei. Zai chi Odisha gu ambulance driver ne chi pekibaume dage chi kechaipum fung tatbe mi chang mengeu kechak rangkâng kie de lei ze kacheu lei. Kagene chi pekibaume dage ze kechak rangkâng chang mengeu gabe ziegene pekibaume ne pei ra hangge hat kai mak lei. Chipau ziegene Odisha gu ambulance driver ne chi mpuinung gu kechaipum ze lupat ze gari mpui ntai ge ngking gai ni de lei. Zai chi penapeu ne ambulance gu driver du ze chang mengeu gabe ziegene chang chum peikua gai ra hangge kiam de lei. Chang chum peikua lu ze chang na pechâng ne pei dai ra hangge ambulance gu driver ze kiam de lei. Kagene chize ambulance gu driver ze ngking mak ze chi penâu gu kechaipum ze lukeu ze National Highway mpui ntai ge ngking gai ni de lei. Kibaume ze chi kechaipum ze lukeu gai ze National Highway ge gari kuabe ze peting ketie ze kua di de lei ze kacheu lei. Mai keria kuamui gai ni de lei ze kacheu lei. Kagene rane nggiabe ze OTVme ramme ne sa ze chi kechaipum ze localme gu gari ramme ne chi peki pungwang chang gai de lei ze sa lei. Zai Delhi Mundka Metro Station taige office building kedibe bambe hemi taupat de lei ze kacheu lei. Chize hemi taupat ze building kedibe office rube gene mina hang 27me chai di de lei ze confirm tew gai de lei. Marasam paume ne sa ze chi mina hang 27 ruage hang 21 ka mpuinung zai heleume ramme lei ze kacheu lei. Zai chi building taupat ze hemi ru mi ham dibe ziegene ziemmena ramme gu ze penui je nripat ra kau du ga di de lei. Chipau ziegene chuna riage policeme ne chi ziemmena peu lak bamme missing nui ne list teleu gaibe tak ge mina hang 24 mak ka hang 29me je peu lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai chi mina hang 27 chai dibe ge mina hang teset benai mpuinung mina hang mengeume je penui lui zai penui ji chi gai rei lei ze kacheu de lei. Zai Australia gu cricket nta chika kesangbe peu be zi Andrew Symonds kacheube peu nzenai kepeikeu zie 15 kum 2022 ntak mai ge pe gu gari accident tewbe gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Pa chaibe bam ze Australia gu Queensland kacheube pe bam i kaksangbe gari mpui pe bam i kaksangbe ge nzenai kepeikeu zie 15 kum 2022 ntak mai ge gari accident tewbe gene Australia gu cricketer Andrew Symonds kacheube peu ze pa keringbe sau gai di de lei. Australia gu cricketer Andrew Symonds kacheube peu ze petingkum 46 gene chai zi sang ze pa keringbe sau gai di de lei. Queensland gu policeme ramme ne sa ze Andrew Simon ze pe karunne gari kerei lu ze ’mbeipat ku lei ze kacheu lei. Pe gu gari tat ze bambe gene ’mpui ’ntaime tuak kai lu ze pe bam siame ngaikeu di de lei ze kacheu lei. Chipau luage chige ngaume ramme ne kelo ze pak wang ze chi Andrew Simon kacheubepeu ze ’nripat kai ra hangge, pa keringbe ’nripat kai ra hangge tew de lei. Kagene pa keringbe peting ga ra hangge chang dibe ziegene Andrew Simon kacheubepeu ze pa keringbe ’nripat lak ti de lei ze sa lei. Anui haimena chi ra hangge Australia gu cricketer Andrew Simon kacheubepeu kum 2008 benai kum 2011 ge India Premier League kacheube ge Mumbai hangge pa du ’nta kai kau de lei. Zai Ukraine ge heleu'mpui peting kum 22 kau Olympic shooter ge gold medalist ngaube pui Russiame je herei ra hangge Ukraineme gu chipaî ruage herua gai de lei ze kacheu lei. Zai chi Ukraine pui zi ze Kristina Dmytrenko ze kacheu de lei. Zai peting kum ze kum 22 di ku lei. Zai aipau pui ze gold medalist kum 2016 Youth Olympic Game gimi kap ge kapchilangbe gold medalist ngaube pui de lei. Kristina Dmytrenko kacheube pui ne Russiame je herei ra hangge Ukraine gu National Guard chipaîme ruage herua gai de lei. Russia gu President Vladimir Putin gu chipaîme ramme je pa ne warning pei gai ze nangnui hangge chance kat tu ngau ra mak lei ze kacheu de lei. Ya nangnui sua gimi kapchi lei zai dui mak tane zai Ukraine kedei victory keduibe ngau mak tane kahereibe ge i du herei ze bam gu lei ze Kristina Dmytrenko kacheube pui ne sa lei. Zai Finland gu President Sauli Niinistö kacheubepeu ne ’nzenai kepeikeu hezie 15 kum 2022 ’ntak mai ge declare tew gai ze pesam peichi gai ze penui du NATO membership ge herua ra hangge apply tew gai gu de lei ze kacheu lei. Aize Finland gu President ne pesui ning ne NATO membership ge herua gai ra hangge apply tew ra kau mak ze kane government foreign policy community zai country gu parliamentme ne peu gaibe luigum ze Finland du European Military Alliance ge NATO ge herua gai ra hangge nang gu de lei ze kacheu lei. Zai Russia gene Finland country electricity supply tewtat ze bambe current electricity supply tewtat bam ze Russiame ne cut tew nu de lei ze kacheu lei. Finland country hangge aize electricity supply tew ze bam ze peita gu de lei ze kacheu lei. Russia gu state power companyme ne sa ze aize Finland countryme ne penui hang kechâk rangkâng pei rabe ze pei ’nsang mak ze bam ziegene ’nzenai kepeikeu hezie 15 kum 2022 ’ntak mai ’nchat kat hi ge aize Finland kedei hangge electricity supply tew ze bam ze peita gu de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine country ge Russia chipaîme ram gu kechaipum Ukraineme ne kapchat kaibibe kechaipum hai peirei bam ze Russia kedei langto ra hangge Ukraineme tew la de lei ze kacheu lei. Ukraine kedei gu Volodymyr Lemjen kacheubepeu Chief Civil Military Liaison Officer ne sa ze, aize Russiame chipaîme ram gu kechaipum ramme ze Kyiv region zai Chernihiv region zai mâ keda kedabe bam ramme ne teiwang gai ze Kyiv capital city ge hai peirei Russiame gu chipaîme gu kechaipum ramme teiwang gai ze lamui lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu hezie 16 kum 2022 hemamai chu gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.